Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton. Enjoy. Halo Sobat Project Service, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita hari ini kedatangan HP iPhone 6. Ini HP ini sebenarnya hidup normal ya, hidup normal dan nggak ada masalah, semuanya normal. Tapi HP ini tentunya habis bermasalah sedikit. Tapi sebenarnya itu kalau menurut tukang servis ya bukan masalah ya, karena ini habis ganti baterai. Nggak tahu gantinya di mana, apa mungkin diganti sendiri. Tapi kalau diganti sendiri sih nggak mungkin. Cuma iPhone 6 ini punya kasus setelah ganti baterai ini ada bunyi aneh kalau HP kita goyang. Jadi seperti ada bunyi tek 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 gitu loh, seperti ada bunyi ada bunyi benda yang bertabrakan gitu ya. Ini aneh sebenarnya. Dan itu memang cukup sering di iPhone yang biasanya sih habis ganti baterai ya. Tentunya bunyi-bunyi aneh semacam ini tidak hanya terjadi di iPhone 6, tapi bisa jadi ini di semua tipe, semua jenis iPhone ya. Bunyinya seperti ini. Ada bunyi aneh ini kan. Nah, itu setelah ganti baterai biasanya ya. Sekali lagi, ini iPhone 6 dan bunyi semacam ini sangat umum terjadi di semua tipe iPhone. Tentunya tidak hanya iPhone 6, bisa terjadi di iPhone 6s, 6 Plus, bahkan di iPhone yang generasi terbaru pun mungkin iPhone. Intinya adalah iPhone atau HP yang sudah pernah ganti baterai. Jadi bunyi. Nah, mungkin Sobat Project Service nih denger bunyinya ya. Bunyi tek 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 gitu ya. Kalau nggak denger ya bisa dipakai handset lah. Kalau kurang dengar atau mungkin volumenya digedein. Ini hidup normal kok. Cuma ada bunyi aja. Dan biasanya bunyi-bunyi semacam ini itu dari mana asalnya? Itu tentunya bukan dari mesin ya. Kalau dari mesin sudah konslet ya. Bunyi-bunyi itu adalah bunyi baterai sebenarnya. Kenapa kok bunyi baterai? Biasanya kalau iPhone ini kan dia menggunakan lem perekat khusus di bodinya supaya HP-nya tidak bergeser. Kalau seperti ini nanti kalau ada bunyi seperti ini biasanya sih HP jatuh sedikit akan mati dan restart ya. Akan mati dan restart. Untuk ini harus cepat kita atasi sebelum itu terjadi, karena kalau restart nanti justru akan berakibat fatal sama software atau mungkin sama hardware yang lain. Ini sekali lagi bunyi ini karena baterainya kemungkinan tidak dilem atau tidak direkatkan kembali. Bisa pakai lem sebenarnya atau mungkin pakai solasi anti panas, solasi timbal balik aja. Caranya gimana? Cukup simpel sebenarnya. Kita buka aja soft case-nya. Ini juga servisan ini ya, bekas servisannya belum dibuang nomornya. Seperti biasa aja, ini kita buka ya bautnya. Sekali lagi buka bautnya. Setelah bautnya ini sudah terbuka, gampang. Ini kita angkat aja LCD-nya ya. Nah, ini cukup gampang karena sudah pernah dibuka. Biasanya sih ini ya, ini dia nggak dilem. Apakah benar? Dan ternyata benar. Ini cukup gampang. Ini sebenarnya bunyinya cukup dari sini aja. Ini tentunya tidak berlaku di tidak berlaku ya. Di Android sih jarang sekali, tapi umum terjadi di iPhone. Jadi caranya gimana? Ya gampang aja, kita tinggal lepas baterai, angkat baterainya. Ini lemnya nggak ada sama sekali ya. Dan kita kasih ini aja. Kalau memang nggak ada lem, bisa kita kasih double tip ya. Sekali lagi bisa kita kasih double tip supaya bunyi-bunyi aneh itu hilang, dan nanti akan hilang ini bunyi-bunyi ini ya. Nah, coba kita kasih double tip aja. Ini solusinya bisa sendiri ya. Kalau misalnya kita bawa ke tukang servis, tentunya kan pasti ada cas ya, entah itu 50.000, entah itu 100.000 ya, pasti. Dan itu pasti karena jasanya mungkin ya. Ini double tipnya kita angkat. Nah, sebenarnya cukup simpel aja ini. Jadi bisa sendiri ya, jadi tidak harus ke tukang servis. Ini kan sebenarnya nggak ada kerusakan, karena memang mungkin agak teledor aja atau mungkin buru-buru atau bagaimana ya.
Nah, ini dan untuk di baterainya sebenarnya ini harusnya sih ada kaleng penutup pengaman. Modelnya seperti ini ya. Tapi kebetulan ini tidak ada ya, sudah kita kasih aja. Kita kasih, kebetulan saya ada stok ini. Ada stok, dan jangan lupa dibaut ulang. Dan nanti akan kita lihat apa bunyinya masih ada. Tentu biasanya sih sudah hilang ya, karena memang bunyinya sebenarnya dari situ aja. Bunyi dari situ. Masalah ini umum ya, umum terjadi, dan itu sebenarnya bukan merupakan kerusakan ya, bukan kerusakan. Ini baterainya cukup kecil sobat project service ya. Baterainya kecil sekali. Nah, ini kita sudah kencang. Dan apakah bunyi itu akan hilang? Kita coba. Kita balikkan lagi, dan ini cukup gampang balikinnya. Nah, dan coba kita goyang. Nah, bunyinya hilang kan? Itu hanya baterai aja, dari baterai aja. Dari baterai yang tidak nempel di bodi. Jadi cukup simpel, jadi tidak perlu ke tukang servis ya. Setelah itu ya kita baut seperti biasanya. Karena ini tatakan LCD-nya sudah penguncinya sudah nggak ada. Ini kita kasih lem sedikit supaya lubangnya tertutup aja. Karena ini ya bautnya sudah nggak ada ya, dari sononya memang saya dapat bautnya memang sudah tidak ada. Jadi ini kita tutup aja ini pakai baut, karena kalau nggak ada bautnya kan kesannya jelek. Nanti bisa kita bersihkan ini untuk lemnya ya. Oh, ini bautnya sebenarnya sudah ada nih. Oh iya, bautnya masih ada. Oh, semoga ini tidak tertutup ya. Tidak tertutup. Ini jangan sampai ketutup ya. Ini ada lubang-lubang ya, ada lubang-lubang nih di bawah. Ini lubang speaker, ini kalau ketutup bahaya nih. Ini nggak bakalan dengar kalau ketutup. Dan normal, nggak ada bunyi-bunyi lagi. Nah, sudah nggak ada bunyi-bunyi lagi. Oke, sobat project service, itu aja yang informasi yang kita berikan untuk hari ini. Kalau memang itu bermanfaat, silahkan komen, like, dan share di sosial media Anda. Semoga Anda semua yang menonton video ini selalu diberikan rezeki yang lancar, keluarganya barokah, rezekinya sehat semua. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.